Gyda'ch ni wedi o. Diolch yn y ti o Dduw am gyfle arall i ddoli ac i geisio dy enw di ac i ni'n gweddio ar i ti presynoli dy hun, harwain ni yn ein haddoliad ac y bydd y di yn tywallt ysbryd arnom. Nerthon ni felly, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Newch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 85. Tyred arglwydd tyrd yn fian, dim ni'n boddio dan y ne. Rhif 85 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Tachwedd 19 ym hanner awr wedi 7. Ar y cerdio yma mae yna wybodaeth ynglyn â'n cyfarfodydd ychwanegol ac fydd yr un nesaf yn cael ei chynnal ar y nos Iau cyntaf o mis Rhagfyr, sef nos Iau trydydd o Rhagfyr ym hanner awr wedi 7 yma yn y capel, sef y noson o garolau. Ac hefyd y noswyl y Nadolig, sef Rhagfyr 24 yn hwyr yn y nos, yn 11:15 fydd ein croesawu'r Nadolig. Felly mae'r wybodaeth yma ar y cerdiau, felly croeso i chi fynd â faint bynnag sydd ei hangen.
Yn hoedfa nesaf, pnawn syl am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd, ym rhif 243. 243. Byddai'n darlleniad o'r Efengyl yn Olig, penod 11, penod 11, ac yn dechrau'n adnod 14. Lyc 11, adnod 14. Ac yr oedd y fe yn bwrw allan gythrael, a hwnnw oedd fyd, a bu wedi'r cythrael fyned allan i'r midan lefaru, a'r bobloedd ar y feddasant, eithir rhai ohonynt a ddefydasant trwy Beelzebub, pennaeth y cythreiliaid, y mae fe yn bwrw allan gythreiliaid, ac eraill gan ei demtio a geisiasant ganddo arwydd o'r nef. Yntai yn gwybod ei meddyliau hwynt a ddywedodd wrthynt pob teyrnas wedi ymrannu yn ei herbyn ei hun a anghyfanheddir a thi yn erbyn ti a syrth. Cos Satan hefyd sydd wedi ymrannu yn ei erbyn ei hun, pa fodd y saif ei deyrnas ef, gan eich bod yn dywedyd mae trwy Beelzebub rwy fi yn bwrw allan gythreiliaid. Os trwy Beelzebub rwy fi yn bwrw allan gythreiliaid, trwy bwy y mae eich plant chwi yn ei bwrw hwynt allan. Am hynny y byddant hwy yn farnwyr arno chwi. Eithir os mae fi trwy fus Duw y dwyf yn bwrw allan gythreiliaid, di amau ddyfod teyrnas Duw ato chwi. Pan fyddo un cryf arfog yn cadw ei neuadd, y mae'r hyn sydd ganddo mewn heddwch. Ond pan ddel un cryfach nag ef arno a'i orchfygu, efe adw gymaith ei holl arfogaeth ef, yn yr hon yr oedd yn ymddiried ac ar ran ei anrhaeth ef. Y neb nid yw gyda mi sydd yn fy erbyn, a'r neb nid yw yn casglu gyda mi sydd yn gwasgaru. Pan el yr ysbryd aflan allan o ddyn, efe erodia mewn lleoedd sychion gan geisio gorffwystra, a ffryd na chaffo efe addywed, y mi a ddychwela fi'm ti o'r lle y deithim allan. A phan ddel y mae yn ei gael wedi esgubo a'i drefnu. Yna yr a efe, ac y cymer ato 7 ysbryd eraill gwaith nag ef ei hun, a hwy a ant i mewn ac arhosant yno, a diwedd y dyn hwnnw fydd gwaith na'i ddechreuad. Byddai bendith Duw ar ei air y saintedd ef. Gydewch ni nawr droed yn harglwyd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron, ac i ni yn diolch i bod yn dod trwy
enw ac thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn diolch i ti am yr ffordd yma a ddarparwyd, ffordd iachawdwriaeth, ymhell cyn seiliad y byd yma, i ti ddarparu'r ffordd yma, i ti drefnu ffordd iachawdwriaeth, ffordd y byddai rhai byddai'n dwrtho di ac yn dy gysau di, pechaduriaid a oedd yn mynnu dilyn ei llwybrau ei hun, ond ffordd y byddai modd iddy'n derbyn maddeuant pechodau a golchiad yn y gwaed. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am y ffordd yma, ein bod yn dod trwy yr arglwydd Iesu Grist, trwy yr hyn a wnaeth ei fywyd perffaith, ei farwolaeth buddigoliaethus, ac yna yr atgyfodiad o Dduw, iddo brofi'r hyn oedd iddo brofi y nerth dwyfol hynny, o Dduw, iddo goncro yr un drwg. Ac felly o Dduw, i ni'n diolch i fod yn eiriol trosom nawr yn y nef. O Dduw, helpa ni i fyw ein bywydau clod i'r arglwydd Iesu Grist, a byddwn ni yn dymuno gosod pob peth clod i'w enw e. O Dduw, maddau ni mor aml nid yw hyn yn digwydd, ein bod ni'n byw mwyn ni yn hunan, mwyn cyfleistra ni'n hunan, mwyn ein mwynhad am pleserau, ein bywyd rhwydd i ni yn ei dymuno. Ac felly o Dduw, mor aml nad yw ein llygaid arna ti. Ond i ni yn gweddio Dduw a bydde di yn gweithio yn rymus yn ein plith ac yn peri mai ein prif bwrpas fydd dy ogoneddu di ac i fwynhau dy bresenoldeb ath gwmniaeth. Ac felly o Dduw yn gofyn i ti nerthu ni yn ddyddiol i ni fod yn ofalus am yr hyn oll yr ydyn ni yn ei wneud, yn ei ddweud, ein dymuniadau pob peth o Dduw a bydde di yn y canol ac mae ti fydd pwrpas ein bywyd. Nertha ni o Dduw i fod yn fath rai a hyn, y byddwn ni yn byw bywydau fel yr arglwydd Iesu Grist ei hun. O Dduw, i ni yn cyflwyno ein hoedfa i ti, yn cyflwyno ein dinas a'n gwlad i ti, ac o Dduw wrth i bob sil y fynd heibio, ac wythnos arall wedi hedfan heibio mor sydyn. Ac eto o Dduw, i ni yn gweld ein bod wedi mynd ymhellach ac ymhellach i ffwrdd oddi wrth dy bethau di fel cenedl. O Dduw, y mae dy blant hyd yn oed yr rhai sydd yn proffesu yn crwydro yn bell oddi wrth dy bethau di. Ac o Dduw, i ni yn digaloni wrth i ni edrych tuag at y dyfodol ac yn meddwl os nad wyt ti yn dychwelyd i'n plith, yna lle fydd ein gwlad ni ymhen rhai blynyddoedd. Felly o Dduw, i ni yn gweddio bydde di yn dychwelyd, a bydde di yn tywallt ysbryd arno, a bydde di yn dod yn ôl, ac y bydd dy bresenoldeb di yn llenwi'r nid yn unig ar adeilad hon, ond ein gwlad ni unwaith eto. Hyd yn oed wrth i bobl grwydro'r strydoedd, a byddant yn ymwybodol ei bod yn crwydro strydoedd cenedl sydd wedi llenwi ath bresenoldeb di. O Dduw, i pa le bynnag y bydd pobl yn troi, a byddant yn gweld ôl gwaith dy law di. O Dduw, yr oedd hyn mor wir yn y blynyddoedd a fi wrth i bobl deithio trwy'n gwlad i ni dal i weld wrth i ni weld capeli a chapeli, eglwysi ar hyd a lled y wlad, yr adeiladau dal i fyny o Dduw, yn arwydd o'th bresenoldeb a fi oedd gyda ni gynt. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio ar i ni cael gweld dyddiau felly unwaith eto. Y bydd y llefydd hynny sydd yn llawn anfoesoldeb ac tywyllwch y byd yma o Dduw, a byddwn ni'n gweld y llefydd hynny yn cau, ac o Dduw y byddant yn cael ei dymchwel hyd yn oed, ac yn ei lle bydd capeli'n cael ei adeiladu, ac y bydd mannau o lendid a ffurdeb yn ymddangos, ac o Dduw y bydd ein dinasoedd ni, ein trefi ni, yn mannau o lendid ac o ffurdeb, llefydd y mae'r efengil yn cael ei ffrygethu. O Dduw, i ni yn gweddio y byddwn ni'n cael byw mewn cyfnod lle byddwn ni'n gweld ein gwlad ni unwaith eto yn cael ei lenwi a phobl yn dyfoliannu di ac yn dyrchafu dy enw. Ac na fyddwn ni'n gallu mynd o bentre fi bentre heb gweld cynulliad o'th bobl yn dod i dy wasanaethu di, i ddod i ddoli di mewn gwirionedd, mewn ysbryd a gwirionedd. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud pethau fel hyn. Mae'r holl syniad yn ymddangos yn amhosibl yn ei meddyliau ni. Ond o Dduw, yr wyt ti'n gallu ac yr wyt ti wedi, ac felly ni'n gofyn ar ei ti'n wneud hynny unwaith eto. Di yn felly'n cyflwyno'n hoedfa ni yma ac yn gweddio ar i ni fod yn ymwybodol dy fod ti yma yn ein plith, yn ein nerthu ni yn ein haddoliad. Helpa ni bob yr un i ddod yma gyda calonau sydd am dyfoliannu di. O Dduw, pa bynnag pryderon sydd ar ein meddyliau ni ac ar ein calonau, ni'n gweddio Dduw ar i ti tynnu nhw i ffwrdd ac i ti nerthu ni i dy addoli di ac i ddyrchafu dy enw. Felly o Dduw, nertha ni nawr a ter di'n plith
Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 565. 565 chwilio amdanat addfwyn arglwydd mai fy enaid yma thraw. Teimlo mod i'n berffaith edwydd pryd y byddi di gerllaw. Gwedd y wyneb yw fy mywyd yn y byd. 565 gen i sefyll i'w chanu.
Bydd awyn testyn o'r Efengyl Nolig, penod 11, adnod 21 a 22. Lyc 11, adnod 21 a 22. Pan fyddo un cryf arfog yn cadw ei neuadd, y mae'r hyn sydd ganddo mewn heddwch. Ond pan ddel un cryfach nag ef arno a'i orchfygu, efe a ddw gymaith ei holl arfogaeth ef yn yr hon yr oedd yn ymddiried ac a ran ei anrhaith ef. Nawr, trwy'r holl ysgrythyr, be fyddwn ni yn darllen am nerth yr arglwydd Iesu Grist, does dim nunlle yn yr ysgrythyr, lle byddwch chi'n ysgoi hyn. Ac i ni yn darllen am ei ymgyrch ddwyfol, y pwrpas y dath yr arglwydd Iesu Grist. Ac gellir edrych ar yr ysgrythyr, a mae'n bosib darllen am wahanol anhawsterau a sut y delir ar anhawsterau hyn, ond yr un pwnc yma sydd yn flaenllaw, sydd yn rhedeg trwy gydol gair Duw. A'r pwnc hwnnw yw'r ymgyrch ddwyfol hon y disgrifir, sef gogoneddi Duw trwy orchfygu'r un drwg, yr un cryf y disgrifir yma, sef Satan ei hun. Ac i ni'n gwybod ers dechrau, ers cychwyn y byd, cyflwynodd Satan bechod i Adda ac Efa. Fe demtiodd Adda ac Efa, ac o ganlyniad i'r temptasiwn hwnnw, i ni'n gwybod ac i ni'n cofio'r hanes fe ddath pechod i'r byd a'i holl ganlyniadau. Felly ers hynny, i ni yn gwybod mae Satan sydd wedi bod yn teyrnasu yng nghalon dyn. Mae dyma sydd yn naturiol, dyma natur ddynol. Mae yn bechadur ac mae'r un drwg yn teyrnasu. Ym mhob un a anwyd, pinnau bod ni yn cael ein magu mewn aelwyd foesol, dda, a pob math o gyfleon da, yr hyn fydd i weld ym mhob un ohonom fydd yr natur bechadurus yma ac ein bod yn weision i'r un drwg. Ond i ni hefyd yn darllen trwy gydol yr ysgrythyr, mae dyma'r pwrpas y dath Iesu Grist i'r byd i ddelio â'r broblem hon. Dyma'r pwrpas dyfodiad. Dyma oedd i ymgyrch ddwyfol i ddelio â'r broblem yma o bechod a gyflwynwyd gan yr un drwg Satan ei hun. Ac fe geir rhyw fath o ernest neu flas ar yr hyn oedd i ddod yn yr adnodau blaenorol yn y benod hon, yn adnod 14 o'r benod yma o'r Efengyl yn Nolig. I ni'n darllen y geiriau yma. Ac yr oedd fe yn bwrw allan gythrael, a hwnnw oedd fyd, a bu wedi'r cythrael fyned allan i'r midan lefaru a'r bobloedd ar y feddasant. Nawr, i ni'n cael hanes fyna o wyrth, i ni'n cael hanes o'r Iesu yn taflu allan y cythreiliaid y drwg yma. I ni'n gweld bod yr ysbryd drwg yma wedi cymryd gafael ar y person yma ac yr oedd yn fyd oherwydd hynny, ac yna mae'r Iesu yn ei orchymyn i fynd. Taflodd yr ysbryd aflan allan. Ac wrth wneud hynny, mae'r Iesu'n dangos ei nerth a'i gryfder dros yr un drwg. Ac felly, i ni'n cael rhyw fath o flas ar y frwydr uwch yma. Yr frwydr goruwch yr unigolyn yma, sef yr un yma, gafodd ei feddiannu gan ysbryd drwg, ac yna'n cael ei daflu allan ohono, ac felly nid yw yn byd mwyach. Ac felly, y darlun llawnach yma, i ni'n ei weld o'r frwydr hon, o'r Iesu yn gorchfygu Satan ac yn dangos ei nerth dros yr un drwg. Ac onid yw yn bwysig felly i weddio am ddiogelwch bob tro i ni yn ymwneud â gair Duw. Onid yw'r frwydr yn fwyaf ffyrnig, y fwyaf ffyddlon y mae pobl at air Duw, y fwyaf fydd y frwydr. Ond yma yna rhyw fath o elfen dwysach efallai, pan yn ymwneud yn fwy uniongyrchol ar un drwg. Ac felly oni ddylsyn ni hyd yn oed yn ystod yr oedfa fod yn gweddio am ddiogelwch drosom ni a'n haelodau'n teuluoedd, ein cartrefi a phob beth, ein cyfeillio pwy bynnag, ac yn ymwybodol pan mae yr un drwg yn cael ei enwi yn uniongyrchol. Ac felly yma yna rhyw fath o ymosodiadau fwy difrifol yn dod. Ac felly mae yna le gyda ni i ystyried difrifoldeb y pwnc i ni'n edrych arni heddiw, ac i weddio ar yr arglwydd i ofalu, ac i ddiogelu, ac i fendithio hefyd. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr hyn am yr adnodau yma, mae'r ddwy adnod yma ni ddisgrifio fel yr un cryf arfog, ac yna hoffwn ni edrych ar yr heddwch ffals yma sydd i'w gael yn y byd,
ac yna yn olaf ac yn drydydd, yr un cryfach na'r cryf. Felly, yr un cryf arfog yma. Pan fyddo, adnod 21, pan fyddo un cryf arfog yn cadw ei neuadd, y mae'r hyn sydd ganddo mewn heddwch. Na, dyna chi ddarlun erchill o'r gelyn sydd yn gryf ac yn arfog ac wedi meddiannu neuadd neu gair arall gellir ei ddefnyddio'r palas. A mae wedi meddiannu palas falle wrthwynebydd. Mae'n ddarlun sydd yn ddigon hawdd i ni yma yng Nghymru ei ddychmygu i ni. Os ych chi'n gwybod eich hanes, nid oes na hanes cythryblus wedi bod yn ein gwlad ni. Ac eto, i ni'n gallu edrych nôl a meddwl, wel, i ni wedi goroesi rhywsut neu gilydd, ac ych chi'n edrych ar sawl canrif yn ôl, dros 800 mlynedd yn ôl, i ni'n gallu edrych, wel, mwy na ni 1000 o flynyddoedd yn ôl, pan dath yr Normaniaid draw, a fe ddeithon nhw a glanio ar diroedd Lloegr, a choncros, dwi'n deall yn iawn, o fewn diwrnod neu ddau, a concro'r Saeson, ac yna fe ddeithon nhw fewn. Ond dim i ymfalchio yn ein gwlad ni, ond gymerodd 200 mlynedd i'r Normaniaid a'r Saeson erbyn hyn i llwyddo concro Cymru, ac yn ôl pob sôn, hynny trwy frad Cymro yn erbyn ei gyd Gymro. Ac felly 200 mlynedd o dod mewn i Gymru a methu yn dod ac y mynyddoedd Eryri fyna roedden nhw a'r milwyr Cymreig yn cuddio tu ôl y creigiau ac yn yr ogofeydd ac yn llwyddo gwthio yr Normaniaid neu'r Saeson erbyn hyn i ffwrdd ac yn ôl ac o'n nhw ddim yn gallu dod i fewn, o'n nhw ddim yn gallu dod mewn i Gymru. Ond yna, rhywsut neu gilydd, fe ddath Llywelyn do a fe ddath lawr i Gilmeri. Gafodd ei frydychu gan Gymro yn ôl pob sôn. A gafodd ei ladd. Ac felly o hynny fe ddath y Normaniaid a'r Saeson i fewn ac adeiladu ei cestyll. Gorchfygon nhw Gymru. Ac yma nhw'n nawr, ond ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw am gadael eu cestyll yma, achos nawr ni'n gallu defnyddio nhw i ddenu pobl ddod mewn a gwario eu harian yn ein gwlad ni. Ond yma nhw yn gestyll mawr yn arwydd o gormes ar un adeg. Ar un adeg oedd yn ymddangos fel bod ein gwlad ni'n mynd i cael ei gorchfygu'n llwyr. Ac i chi allu dychmygu yn y cyfnod yna, falle o gwmpas 1282 ac ymlaen a'r blynyddoedd wedyn pan oedd y cestyll yn ymddangos fyna lle ro'n Conwy ac yna'n Gaernarfon ac o'n nhw ar hyd yr arfordir, y lawr yn y de, yng Nghaerffili a Chaerdydd, y cestyll yn dod i fyny ac o'n nhw wedi gorchfygu'r Cymru ac yn ei tawelu nhw lawr a gwythio'r Cymru'n bellach i ffwrdd o'r canolfannau hynny. Ac falle bydd yna ambell un yn dod ac yn nhw'n greulon, nhw'n gryf. Ceffylau mawr dyn nhw, dim gan y Cymru nag oedd, dim ceffylau da'r Cymru, ond dyna lle roedd y ceffylau mawr, yr arfau mawr cryf yma, ac oedd y Cymru erbyn hyn nawr yn ffeindio fe'n anodd i ymosod. Falle ambell i frwydr yn ennill, ond dim ar y cyfan oedd y cestyll mewn anferth. Ac o'n nhw'n trio dod a dringo lan y waliau, ond oedd yn anodd i Gymru ymosod ar y rhai oedd wedi gorchfygu'n gwlad ni. Ond dyna'r darlun. Dwi'n anodd i ni ddeall nag i ni yma yng Nghymru. Mae yna gestyll yn bob man. A'r gelyn yn dod i fewn ac yn gormesu ac yn greulon ac yn ymosod ac yn lladd yr rheini oedd yn byw o gwmpas ac unrhyw un oedd yn gwrthodildio mi fydden nhw'n cael eu cloi a'i taflu i'r carcharau dan y ddear sy'n y fod. A'i camdrin. Mae yna darlun erchill a mae dal i ddigwydd mewn llawer i'w wlad. Pobl yn dod ac yn gormesu cenedl. Ond dyna rhywbeth tebyg sydd gyda ni fan hyn. Y darlun yma'n hawdd i ni ddeall. Sawl sefyllfa tebyg sydd wedi bod ar draws y byd, ond i ni'n gweld yn ysbrydol. Y darlun yma o Satan. Ers y dechrau. Pan ildio dyn i demtasiynau Satan, fe deyrnasodd y gelyn yma, ac fe dda Satan i galon dyn yn y neuadd, allwch chi ddadlau, yn y palas, yn y carchar, yn y castell, yn meddiannu, ac dyma'r darlun sydd yn ei fan hyn. Pan fyddo un cryf arfog yn cadw ei neuadd, mae'n cadw yr hyn sydd yn eiddoedd, y palas yma, mae'n edrych ar ôl calon dyn, allwch chi ddweud. Mae'n eistedd yno ar orsedd calon dyn. Mae'r un drwg yn dod ac yn rheoli calonnau dyn. Dyna'r darlun. Creuwyd dyn i ogoneddu Duw o'i fwynhau am byth, ond ers y cwymp, Satan sydd yn teyrnasu yn y galon, ac mae'r gafael, yr un drwg mor gadar, mae mor gryf. Nid yw am adael fynd ar y galon. Dyw Satan ddim eisiau gadael fynd ar yr hyn y mae wedi gorchfygu. Mae mor gryf. Hyd yn oed petai'r rhai yn awyddus rhyddhau ei hunan o'i gryfangau, mae gafael Satan mor gryf.
Ac hefyd mae Satan yn llawn syniadau. Mae yn un gwbl ddawnus yn ei ddefnydd o'i arfau. Nid yn unig y mae yn gryf, ond mae ganddo fe'r arfau. Hefyd mae yn un cryf arfog. Fe all osod maglau i'ch baglu chi ar y ffordd. Mae arfogaeth yn llawn ar gyfer amddiffyn ac ymosod. Mae ganddo bicellau tanllyd y fall, ond oes e? Mae'n gallu taflu ei bicellau ac mae'n gallu taro'r targed. Mae aneliad y Satan mor gywir. Mae ei anel yn mor gywir. Dwi byth yn methu ei darged. Mae'n gwybod pa arf i ddefnyddio ar gyfer pob unigolyn. Ond ni wedi clywed am sawl carchar yn hanes y byd. A rhai efallai yn honni fod yn amhosibl ffoi oddi wrth y carchar hwnnw. Ac maen nhw'n gallu profi'r peth, maen nhw'n gallu dweud os neb wedi llwyddo ffoi, ac falle bod yna un efallai dros 50 mlynedd. Ac i ni'n cael y rhaglenni yma'n sôn am y carcharau yma, dynion arfog gyda'i gynnau ar y waliau, walau'r carchar ar weiren bigog o amgylch bobman, gwmpas y drysau, o gwmpas y clwydi, o gwmpas y ffens, yn bob man sawl ffens, carchar lle mae pobl yn aros ac yna ffens ac yna gap, yna ffens a mwy o dri ac mwy o'r weiren bigog yma. Yna y môr yn amgylch hynny, falle bod carchar ar yr ynys. Ac os oedden nhw'n llwyddo ffoi allan o'r weiren bigog gyntaf, o'r wal fawr ac yna weiren bigog, os oedden nhw'n llwyddo ffoi rheini, yr oedd na môr yn amgylchynu yr ynys, lle roedd y carchar wedi sefydlu, ac yn y môr, yr oedd y môr mor oer ac yn llawn peryglon, a falle siarcod ac yn y blaen. Ac os ydych chi'n digwydd llwyddo y cyrraedd y dŵr, ac prin un bydde neb yn cyrraedd y dŵr. Ond os llwyddo cyrraedd y dŵr, yna mi fyddech chi yn sicr o cael eich lladd. Gan yr oerfel neu'r siarcod neu boddi oherwydd y pellter. Chwa beth yw hwn yn ddim byd o gymharu â safle o gryfder yr un drwg. Mae e'n gryf ac yn arfog. Mae ei lygaid ar agor dydd a nos. Does dim angen yn y carcharau yma, mae'r goleuadau yn tywynu lawr ac yn mynd o gwmpas y lle. Mae bobman wedi goleuo, a mae fwy o ole ar gyfer ambell i fan ac maen nhw'n gallu gweld yn glir. Does dim angen rheini ar yr un drwg i ceisio dal yr rhai sydd am ffoi. Mae e'n gweld yn syth unrhyw arwydd o ffoi. Mae e'n barod a'i bicellau ei arfau wrth ymyl, wedi anelu yn syth at y galon. Hynny os yw'n gweld rhywun yn dod, rhyw Gristion yn agosau ato chi sydd eto heb gredu. Ac efallai bod e'n gweld bod chi ddim wedi gwneud proffes ac i chi ddim yn dymuno pethau yma efallai. Ond mae rhyw Gristion yn dod ar eich traws chi ac yn sgwrsio gyda chi am eich enaid neu yn eich gwahodd chi ddod i gyfarfod. Be mae'r un cryf arfog mae'n neud? Mae wedi sylwi o'i wal ac mae'n edrych lawr ac mae'n anfon ei bicellau. Mae'n dod ar i rwystro'r dymuniad rhaid cael gafel ar y galon. Mae'n rwystro'r peth rhaid dechrau. Mae'n cael gwared ar unrhyw beth. Fe ddaw temptasiynau ar draws eich llwybr sydd yn tynnu'ch sylw oddi ar y posibilrwydd o ffoi. Mae'n dod â phobl, ffrindiau eraill. Mae'n codi rhyw sgwrs. Ond nid yw'n gallu gwneud hynny mor rwydd. I ni'n gweld mor aml. Mae yna rhywbeth yn digwydd sydd yn peri fod yr hedyn yna wedi cael ei blycio i ffwrdd. Ac nad oes y diddordeb na'n cael amser hyd yn oed i gynyddu i fod yn rhywbeth o werth. Hyd yn oed i wneud ei waith yn haws, mae e'n llenwi chi ar rhagfarnau mwyn peidio gadael y galon i ystyried hyd yn oed ffoi o'i gryfangau. Mae e'n peri i rhagfarnau ddod i'ch meddyliau chi. Mae'n sibrwd y rhagfarnau yma. Mae e'n dweud pob math o bethau. Mae'n taflu'r temptasiynau pwerus yma. Beth am i chi arbrofi? Mae'n gwneud yn haws pan mae'n sibrwd. Chi'n bod beth? Mae pawb yn gwneud hyn. Od o beth fyddai chi beidio wneud e. Ac felly, triwch arbrofwch. A dyma beth mae'n ei, mae'n rheoli ar eich dymuniadau, ar eich chwantau chi. Mae cymaint o awdurdod gan Satan ar galon dyn. Mae galon amildio iddo ac yn plygu yn syth i'w ddymuniadau i'w orchmynion. Dyma'r gafael, mae'r un yma sydd wedi sydd yn teyrnasu yn y palas yma o'r galon. Mae yno ac mae pobl yn ofni i wrthwynebu. Mae holl adrannau calon dyn yn weision i'r un cryf yma. Lle dylse'r arglwydd teyrnasu, lle dylse'r galon ildio i'r arglwydd a byw i wasanaethu Duw, mae yn gwasanaethu'r un drwg.
Mae ei feddwl wedi ei lygru, mae ei resymegu wedi ei dywyllu, a rhwystro rhag deall a gweld yr hyn sydd yn wir. Mae ewyllus dyn yn plygu yn syth i syniadau'r un drwg. Dyma beth sydd yn digwydd yn y galon, mae'r un drwg yn teyrnasu, mae e mor gryf, a mae eich ewyllus chi mor aml, mor hwyr yn plygu i'w ddymuniadau fe. Mae ei gydwybod, mae cydwybod dyn wedi effeithio. Mae Satan yn lleddfu'r gydwybod yn syth pan i chi'n dechrau falle teimlo'n euog. Chwa beth mae'n neud? Mae'n cynnig sibrwd pob math o gyfiawnhad dros y ffaith i chi wneud neu feddwl beth bynnag oedd e. Beth bynnag chi'n teimlo'n euog amdano, cyn bo hir fyddwch chi wedi meddwl am lot o esgusodion sydd yn cyfiawnhau pam i chi wedi gwneud y fath beth. Ni'n gweld pa mor gryf yw e. Ar draws y byd, mae pobl o bob math o gefndiroedd yn byw i'w wasanaeth ef. Mae ei afael ef yn gadarn. Mae ei arfau mor bwerus. Mae mor llwyddiannus. Chyma beth, mae yn brawf ond yw yma, mewn capeli lle mae'r efengil yn cael ei ffrigethu. Onid, bysa fe'n neud yn naturiol, byddech chi'n disgwyl, bydde pob un sydd yn dod i gliw yr efengil yn ildio iddo fe. Ond beth i ni'n ei weld yw natur ddynol, yw i beidio. Natur ddynol yw i wasanaethu'r un drwg. Y magwraeth. Y magwraeth i chi wedi cael, y cyfleon, ac y mae Satan, mae ei afael mor gryf, hyd yn oed mae'n cipio rheini oddi dan ein trwy'n ni'n hunan, mae e'n tynnu nhw allan o sŵn a sain yr efengil, ac mae e'n ei cymryd nhw i'r byd, a mi fyddech chi'n meddwl, mae hynny'n hirt, mae'r rhein wedi cael yr holl gyfleoedd, a'r holl brofiadau, maen nhw wedi gweld sut mae Duw yn gweithio, a i fod yn goruwch pob un, ac eto i gyd, mae gafael Satan mor gadar. Mae e'n llwyddo i tynnu nhw i'r byd. Oddi dan ni'n trwy'n ni. Chi'n meddwl beth allwn ni'n neud? Chi'n trial eich gorau, chi'n pledio, chi'n gofyn, garedig, chi'n bod yn gadarn, chi'n bod yn hyn, chi'n bod yn llall. Ond na, mae gafael y byd mor gadar, mae'r un cryf yma. Ac onid yw e'n gryf, mae e mor gryf. Chi'n edrych o'ch cwmpas, mae sut yn y byd fedrwn ni gael unrhyw un i ddod i'r capel? Sut mae'n bosib? Sut mae'n bosib i ni lenwi'r rhain? A mae'n anoddach byth i feddwl bod yn y Gymraeg, achos mae'n lai ohonyn ni, bod yna 30, 40, falle 50,000 o Gymru Gymraeg yn y ddinas hon, ond hwnna'n fach o gymharu ar faint sydd ddim yn siarad Cymraeg, ond hyd yn oed o'r rheini, dychmygwch, pa mor anodd yw ei gael rheini ddod i un oedfa? Ac yn yr oedfa Saesneg, pa mor anodd yw ei gael bobl i ddod i'r oedfa Saesneg? Mae gafael yr un drwg mor gryf, ac mae'r rhai yn dod, nes i fwynhau yna lot fawr, ond dyn nhw ddim yn dod to, dyn nhw'n dod yr ail dro, ac os ydyn nhw'n dod yr ail dro, trydydd tro, 4, 5 tro, cyn bo hir maen nhw wedi mynd, bam, mae gafael Satan mor gryf, mae'n cael ei ddisgrifio yr un cryf arfog, nid yn unig mae'n gryf, mae'n llawn arfau, mae'n gwybod yn union beth yw eich problem chi, mae'n gwybod beth yw eich gwendid chi, mae'n gwybod beth yw'ch temptasiwn chi, ac felly allai sicrhau chi o hyn. Os am un eiliad y byddwch chi'n ystyried yr efengil prynhawn yma, cyn i'r oedfa orffen, fydd na ryw syniad, fydd na ryw gyfle, fydd na ryw rwystyr yn dod ar eich traws chi, a fydd Satan a'i becellau wedi daflu fato chi. Un o'r pethau gorau heddi, i ni wneud yn rhwydd i Satan, dydyn ni gyda'n ffonau symudol. Dyna chi'r arf rhwydd. Mae'r oes yma wedi gynhyrchu. Mor hyfryd yw cael y ffonau symudol yma. O'n i'n siarad neithiwr gyda pobl ifanc am y peth. Chi'n bod gallech chi fod yn darllen gair Duw, ac yna mae'ch ffôn symudol ger eich ochr chi, ac mae'r gole'n dod mlaen. Ac mae yna rhyw neges destun wedi dod. Ac i chi'n ei ddarllen e. Ac yna chi'n ganol sgwrs gyda'ch cyfaill, ond nid yw hwnna mor hwyr. Gallech chi fod gatre dan argyhoeddiad, a be fi Satan yn i'w wneud? Fydd e'n gyfleus iawn, fydd ffrind gweitha posibl allech chi ddychmygu yn anfon neges i chi, ac fi'n dweud, ti eisiau cwrdd â fori, ac fydd e'n sôn am yr holl bethau chi'n mynd i wneud, ac yn sydyn iawn chi wedi anghofio popeth am yr hyn i chi wedi glywed. Dyna'r math o tactegau mae'r un drwg yn ei ddefnyddio, neu falle bod chi yn darllen gair Duw ac yn gweddio ac yn dau, ac yna mae'r ffôn yn canu, ac mae un o'ch ffrindiau chi'n ffonio ac yn dweud, i ti wedi cofio'r gwaith cartre, neu ti wedi cofio hyn, neu ti wedi gwrando ar y gân yma, yw ti wedi gweld yr rhaglen yma, ac efallai bod yn amheus, ac i chi mynd, ac chi'n troi, ac chi'n rhoi'r we mlaen ar eich ffôn, ac yn sydyn iawn, mae'r byd wedi dod mewn i'ch ffôn, ac mae e wedi chrwystro chi, rhag ei geisio fe. Ond mae Satan, mae e'n un cryf arfog.
Peidiwch yn meddwl nad yw Satan yn gyfarwydd gyda'r technoleg modern. Mor dda, ac mor gyfleus yw mae'n gallu defnyddio pob peth. Oedd yn defnyddio pethau 200 mlynedd yn ôl i rwystro pobl. Bydde pobl pan adeiladwyd y capel yma tua canrif yn ôl, mi fydde pobl wedi dod, mi fydde wedi defnyddio rhyw dactegau eraill, ond nawr i ni wedi gwneud yn rhwydd iawn iddo fe. Mor rhwydd yw i'r un drwg i ddod ac i dynnu'n sylw ni oddi arno, ac i gadw'r gafael mor gryf arno chi. Mor groi. Doedd ddim yn anodd o gwbl i ni yn ei roed ar blat iddo fe. Does dim eisiau fod yn gryf ac yn arfog, ond y mae yn gryf ac yn arfog. Ac i ni'n edrych ar canlyniadau hyn. Beth yw canlyniadau gwaith yr un cryf arfog yma? Edrychwch lan loft. Does neb yna? Drychwch tu ôl i fi. Does neb yna? Ac wythnos nesaf, os na fydd yr arglwydd yn dychwelyd i'n plith ni, fydd neb yma wythnos nesaf chwaith. Fydd dim diddordeb dyn nhw. Pam mae'r un cryf arfog yma wedi cael gafael mor gadarn, ac fydd yna rai sydd yn eistedd yma ni'n plith ni o fewn mis neu 2, o fewn 3-4 mis, ddim yma to. Dyna beth fydd yn digwydd, dyna beth sydd wedi digwydd dros y 20 mlynedd diwetha. Ni wedi gweld y plant yn tyfu fyny, maen nhw'n cyrraedd rhyw oedran, 19 yw yr oedran, ac yn dweud, dyna fe, digon yw digon. Mae'r un cryf yr o'i fi yn ei wasanaethu, mor gryf, mae'n gwneud fy mywyd i mor hwydd, dwi'n mynd gyda fe i'r byd. Ac chi'n meddwl, lle mae'r synwyr? Ond dyna chi y gwirionedd pan fyddo un cryf arfog yn cadw ei neuad ei balas. Fe sy'n teyrnasu. Ac mae e'n gadarn. Wel, symudwn ni ymlaen i'r heddwch ffals, gwrandewch ar hwn. Pan fyddo un cryf arfog yn cadw ei neuad, mae'r hyn sydd ganddo mewn heddwch. Nawr, mae hwnna'n swnio fel petai yn groes i'r hyn i wedi bod yn bregethu yn flaenorol, lle ni'n aml yn dweud, does dim heddwch gan y byd. Does dim sicr, does dim heddwch gyda Duw ganddyn nhw. Ac mae yna rhyw aniddigrwydd a maen nhw'n chwilio am ryw brofiadau mwyn lleddfu ar y teimladau dwys yma sydd ynddyn nhw, ac maen nhw'n gwadu'r ffaith, wel, mae hwnna'n wir, ond mae hwn yn wir hefyd. Mae'r hyn sydd ganddo mewn heddwch. Disgrifir y sawl sydd o fewn teyrnas Satan, yr rhai mae'r un cryf yma yn teyrnasu yn ei calonnau, a hyn mae'n ei ddweud yw, mae nhw yn byw mewn heddwch, neu o leia rhyw fath o heddwch. Cyn belled ac yma nhw yn ystyried pethau, mae nhw yn byw mewn heddwch. Dyna'r gwirionedd. Ewch i lawr y stryd yna, ac mi fyddan nhw yn byw mewn heddwch, rhyw fath o heddwch. Eich ffrindiau ysgol chi, eich ffrindiau coleg chi, eich ffrindiau yn eich gwaith, eich aelodau o'ch teuluoedd chi, maen nhw'n mynd o wythnos i wythnos yn byw mewn rhyw fath o heddwch. Mae'n rhyfedd. Mae yna rhyw fath, a does dim cwestiwn o'r beth, mae e'n rhyw fath o heddwch. Mae fel petai, does dim problemau dyn nhw. Mae problemau dyddiol dyn nhw, ond dyw e ddim yn rhyw broblem anferth, maen nhw'n byw fel petai popeth yn iawn. Ni'n gweld ni hwnna wythnos diwetha yn Rhufeiniaid 6:17, ond i Dduw y bod diolch eich bod chwi gynt yn weisio ni bechod. Gweision, y caeth weisio ni drychon ni yn wythnos diwetha. Ond eto i gyd ddim yn ymwybodol ei bod nhw'n gaeth weision. Mor glyfar, mor gyfrwys yw yr un drwg yma, mor gryf, mor llawn arfau sydd ganddo fe, mor gyfrwys, mor ddawnus. Nid ydych chi hyd yn oed yn sylweddoli eich cyflwr trienus. Mae'r darlun yn un o gryfder ar yr wyneb gyntaf. Un sydd yn gryf iawn yn teyrnasu ac yn rhoi popeth i'w drigolion. Ac gymaint felly, dyw'r trigolion ddim yn sylweddoli bod yna broblem. Mae ganddo'r arfogaeth gardan yma i amddiffyn ac i ymosod ac i ofalu am ei bobl, am yr rhai sydd yn rhan o'i deyrnas e. Ac felly mae'n edrych ar y bobl yma ac yma nhw'n digon diogel. Mae ganddyn nhw un cryf, arfog i ofalu amdanyn nhw. Mae'r neuad, mae'r palas yma yn edrych fel na ellir ei orchfygu. Felly mae'r sawl sydd ynddo yn teimlo'n gwbl ddiogel. Nad oes na fygythiad. Dyna'r darlun sy'n cael ei rhoi fan hyn, bod yna rhyw frenin wedi dod a'i fod e'n teyrnasu
ac fod y bobl yno yn teimlo'n ddigon saff. Does dim peryg i ni cael rhywun yn ymosod ar ni. Mae'r brenin yma mor glyfar. Mae ganddo fe bobl o gwmpas yn edrych ar ôl waliau'r castell, ac i ni'n saff o fewn muriau'r castell. Does neb yn mynd i ddod dros y waliau. Ac os nhw'n dod yn agos, maen nhw'n mynd i arllwys pethau tanllyd dros y waliau. Fydd neb yn dod mewn. Ni'n ddigon hapus ein byd. I ni mor ddiogel yma yn y castell. Ond dyna'r darlun. Dyna pam nad yw y byd ar y cyfan yn teimlo unrhyw fygythiad mawr. Maen nhw'n ddigon bodlon. Mae yna rhyw fath o heddwch gan y byd. Ar wahân i'r ofnau naturiol o salwch a falle ofn marwolaeth, ac mae'n ymgyfnod, ond yna maen nhw'n ei wthio fe i'r cefndir hwle, ond does dim bygythiad i'w weld o nunlle, felly maen nhw'n parhau mewn bywyd, mewn heddwch. Gan amla, does dim concern gan mwyafrif o bobl am ei heneidiau. Dydyn nhw ddim yn poeni am ei heneidiau. Falle bod nhw wedi clywed rhywun yn sôn am enaid ac yn byw ar ôl marwolaeth, ond gan nad ydyn nhw'n gwybod, dydyn nhw ddim yn poeni amdano fe. Does ganddyn dim i'w ofni, does dim ymdeimlad o berygl ganddyn nhw am dragwyddoldeb. Dwi ddim yn rhywbeth maen nhw'n poeni amdano. Maen nhw'n mynd o ddydd i ddydd, ac maen nhw'n gwthio unrhyw bryderon eraill i'r cefndir, a maen nhw'n cario ymlaen. Dwi'n cofio mynd ar drip gyda'r teulu i'r Swistir. Ac roedd y teulu wedi bod y flwyddyn flaenorol, ac wedi bod lan y mynydd anferth yma yn y Swistir, ac mynd mewn rhyw gerbyd oedd yn cael ei llusgo i fyny ar ryw gortyn crif, rhyw weiren fawr. Gych chi'n cael eich tynnu fyny lan i dop y mynydd, a mae'n cymryd 20 munud, hanner awr falle i gyrraedd lan y top. Ac yr oedd y mynyddoedd yma i fod yn ysblennydd, yn llawn golygfeydd rhyfeddol. Ac mi fyddech chi'n gallu mynd a gweld am filltiroedd, os nad cannoedd o filltiroedd, a gweld topiau'r mynyddoedd ar eira ar eu pennau nhw. Ac mi roedd e fod yn olygfa anhygol. Ond chybod beth y broblem oedd gyda ni oedd, y diwrnod eithon ni, roedd yn gymylog ar y gwaelod, ac felly gan amla, os yw'n gymylog ar y gwaelod, mae'n gymylog ar y top. Ond falle ambell, chi'n meddwl bod chi wedi mynd trwy'r cymylau, falle na'r gobeith. Chi'n gobeithio, wel, falle bydd e mor uchel y bydd y cerbyd yma yn mynd trwy'r cymylau ac fyddwn ni'n dod lan mas ar y top. A mae'n hanes gen i, pan bob tro dwi'n mynd i ben mynydd, mae e wastad yn ganol y cymylau. Pryn yw'r adegau dwi wedi gweld rhyw olygfa rhyfeddol, gan amla beth dwi'n gweld yw gwyn y cwmwl. Ac dyna be welon ni ar ben y mynydd. Byddwn ni ddim wedi gweld fe llaw. Dyna pa mor drwchus oedd y cwmwl yma. Ar ben oedd yna gaffi yna ar y pen, rhyw gaffi bach, ac mi roedd yna le rhyw fath o llwyfan, lle byddech chi'n gallu mynd allan ar ben y llwyfan a gallu gweld y golygfeydd. Ac felly, rhywbeth tebyg i hwn falle. Lan i fan hyn, dwi'n yn siŵr beth yw'r rheolau iechyd a diogelwch bellach, ond mae rhywbeth lan i'r canol fan hyn, ac felly mi fyddwn ni wedi gallu mynd fynd. Ac dwi ddim yn licio uchder, dwi'n yn licio edrych lawr dros ben rhywbeth, byddwn ni'n sicr ddim yn licio sefyll fyna ac edrych lawr dros yr ochr. Ond mi roeddwn ni fel hyn, mi roeddwn ni'n edrych lawr yn edrych fyna, ond dwi'n gweld dim byd, oedd yn wyn. Oedd yn wyn i gyd o fan hyn, roedd yn wyn, cwmwl anferth, reit o'n cwmpas ni, bob man roedd yn gwmwl. A dim byd i weld. Ac felly o'n i'n edrych lawr reit drosodd, o'n i'n mynd reit drosodd i weld, a meddwl popeth yn iawn. Tan i fi fynd i'r siop a gweld y llun o beth ddylsyn ni fod wedi weld. Y llun o'r hyn dylsyn ni fod wedi weld oedd y llwyfan yn mynd allan ac allan ac allan ac allan. 10-15 troedfedd allan. Ac o dan, doedd dim byd o dan o'n ni, roedd yr pren yn mynd allan, ac mi roedd hwn yn mynd mewn i'r graig rwle, ond mi roedd yn un sefyll ar y pren, ac mi roedd y golygfa tua 500,000-600,000 falle, dwi'n gwybod faint o droedfeddi, reit i lawr i'r gwaelod. A beth awn ni wedi syrthio, byddwn ni wedi marw o fewn 10 eiliad, siwr o fod, byddwn ni wedi cael trawiad ar y galon. Bydde dim gobeith gan unrhyw un i oroesi'r fath cwymp. Allai sicrhau chi, beth awn ni'n mynd yn ôl na'r ddiwrnod braf, mi fydden ni'n sefyll fel hyn yn edrych drosodd. Fysen ni ddim yn mynd yn agos, fyddwn ni'n rhag ofn i fi syrthio. Rhywbeth tebyg yw'r darlun o'r enaid. Dyna'r byd. Mae yna hyder yn does. Maen nhw'n dod lan i'r ochr. Edrych dim problem. So nhw'n gwybod bod yna cwymp.
Dydyn nhw ddim yn gwybod bod yna dragwyddoldeb. Dydyn nhw ddim yn gwybod bod yna ddydd yn mynd i ddod lle maen nhw'n atebol. Maen nhw wedi clywed amdano. Sa hwnna'n mynd i ddigwydd. Sa hwnna'n mynd i ddigwydd. Does dim dydd a farn yn yr oes yma. Falle bydden na 200 mlynedd yn ôl i'r pobl yna. Mi roedden nhw ddim yn deall lot o bethau. Ond i ni yn yr oes yma, dydyn ni ddim yn credu bod na Dduw yn mynd i farnu. Dydyn ni ddim yn credu bod na dragwyddoldeb. Dydyn ni ddim yn credu bod na dynged i'r enaid. Dydyn ni ddim yn credu bod na ddau le i'r enaid i fynd. Ac felly be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n byw i bywyd mor agos i'r ochr as i phosib. Maen nhw'n byw i bywydau yn ddi-ofn llwyr, yn meddwl, os farwai, farwai. Os fyddai'n mynd yn sal, wel, mae'n biti a dwi'n ofni'r peth, ond dwi ddim yn mynd i boeni amdano fe nawr, ac fyddai fyw fy mywyd fel dwi eisiau, yn anghofio'r cyfan. Dydw i ddim yn mynd i fod yn atebol i fy nghreawdwr. Sdim eisiau fi feddwl beth yw fy mherthynas a'i fab yr arglwydd Iesu Grist. Dyw'r rheini ddim yn bethau pwysig. Ac felly dyma'r darlun. Mae'r un drwg yn teyrnasu, a mae'r hyn sydd ganddo mewn heddwch. Mae'r pobl sydd yn byw, maen nhw'n byw fel betaw nhw'n saff, achos mae ganddyn nhw un sy'n teyrnasu, ac mae'n gofalu amdanyn nhw. Maen nhw'n ddigon hapus ei byd. Mae ganddyn nhw heddwch. Dyn nhw'n ofni dim. Ond dyna yw un o symptomau enaid sydd yn cael ei dernasu gan Satan yr un cryf yma. Mae celonnau felly yn ddi-fater, yn ddi-hyd, yn ddi-feddwl am faterion ysbrydol a thragwyddol. Maen nhw'n mynd o ddydd i ddydd heb feddwl am rhain. Ac os meddwl y gwbl yna meddwl arwynebol, pan fyddo un cryf arfog yn cadw ei neuadd, mae'r hyn sydd ganddo mewn heddwch. O, mae heddwch ganddyn nhw. Meddwl am y bobl heddi sydd yn ei cartrefi. Tybiwn ni heddi, mi fydd y mwyafrif o bobl yn ei cartrefi o flaen y tân, a'r teledu ymlaen, ac yn gwbl ddifeddwl am ei heneidiau. Mi roeddwn ni'n clywed rwy'n yn siarad doi yn sôn am y gêm oedd wedi bod ar nos Wener, o'n i'n clywed yn siarad ar y ffôn rwy'n ac yn dweud, amlwg oedd y cwestiwn beth i chi'n mynd i wneud heddi, ac yn dweud, wel, dwi'n mynd i wneud hyn, ac yna fe fan hyn, ac yna cymryd i'n rhwydd gweddill y dydd, a dyn fori falle ai'r gwasanaeth cofio'r rhai a fi farw dros yn yr hyfeloedd ac falle rhyw oedfa, ond yn amlwg, oedd e ddim yn siŵr os oedd e'n mynd i fynd, ac amlwg doedd e'n fel arfer yn mynd i Capel, ac felly falle dwi'n clywed pobl yn yr gwaith ac unrhyw le yn yr strydoedd yn eich teuluoedd, chi'n clywed nhw'n sôn beth chi'n mynd i wneud dros penwythnos, a maen nhw'n sôn am hyn, a falle ar y sil fydden nhw'n wneud i gwaith, neu falle ar y sil fydden nhw'n amlacio. Dwi ddim yn dod dros eu meddyliau nhw bod nhw fod i fynd i'r capel, dwi ddim yn meddwl bod nhw fod i ceisio Duw, dwi ddim hyd yn oed i croesi meddyliau nhw, bod na rhywun, mae rhaid nhw addoli, maen nhw fyna yn eu cartrefi o flaen y tân, y teledu mlaen yn y gornel, ac mae'r sil wedi dechrau siwr o fod 10 o gloch y bore, ac yna maen nhw'n cael eu cinio. Os yn nhw'n draddodiadol, maen nhw'n cael cinio rost, ac yna maen nhw'n cael gorffwys, ac yna maen nhw'n gwylio rhaglen, ac yna maen nhw'n neud bach o waith, ac yna cael rhyw fath neu gawod cyn mynd i'r gwely, ac yna dyna'i sil cysurus nhw. Maen nhw'n ddifeddwl, maen nhw'n llawn heddwch. Dyn nhw ddim yn meddwl am y sil bellach, dyn nhw ddim yn meddwl am dragwyddoldeb, dyn nhw ddim yn meddwl am eu creawdwr. Dyna beth yw'r byd. A petai yn ddwrnod braf, fel wythnos diwetha, siwr fod yn wythnos cyn, ni wedi cael hydref andros o braf. A lle maen nhw? Yr oedd y parc yn llawn. Ar y sil, parcio ar yr ochr a mynd am wac ar hyd y llyn. Ar y sil. Heb hyd yn oed ystyried. Dyn nhw erioed wedi meddwl bod nhw'n neud yn anghywir. Bod nhw'n torri'r sil, bod nhw ddim yn mynd i'r capel ar y sil. Dyn nhw wedi meddwl am y peth. Dyn nhw wedi croesi meddwl, os fyddech chi'n dweud, chi'n sylweddoli beth chi'n neud, mae'n ofnadw. Mae'n nhw'n edrych yno chi, meddwl chi'n beth rhyfedd. Beth sy'n anghywir am hwn? Dwi'n mynd i brifo neb, dwi'n mynd i lladd neb, dwi ddim wedi dwyno di ar neb, dwi ddim ond yn cadw diwrnod braf gyda fy nheulu, ac maen nhw'n gwbl ddifeddwl. Dyna'r darlun, mae'r hyn sydd ganddo mewn heddwch, maen nhw'n byw mewn heddwch, dyn nhw ddim yn ofni tragwyddoldeb, dyn nhw ddim yn ofni cyfarfod eu creawdwr. Erbyn hyn, mae'r gafael yr un cryf mor gadarn yn nhw. Maen nhw'n ddigon hapus eu byd. Maen nhw wedi cael eu twyllo'n llwyr gan yr un drwg. O, mae'n un cyfrwys. Wel, i orffen. Yr un cryfach na'r cryf. O, yna sawl gair, ond os na sydd yn bwysig yng ngair Duw. Ond yma yna air arbennig yma, yr gair bach ond. Adnod 22. Ond.
Ac mae'n dod ar ôl adnod 21 pan fyddo un cryf arfog yn cadw ei neuad. Yma'r hyn sydd ganddo mewn heddwch. Chi'n meddwl, dyna chi ddarlun. Dyma beth ni'n gweld o'n cwmpas ni. Dyma'r frwydr, dyma'r pa mor anodd yw i gyrraedd pobl ar Efengil. Mae afel y mor gryf. Ac yna, falle chi yn meddwl, mae gafel yr un drwg yn gryf arno chi. Falle bod chi'n dechrau dod yn ymwybodol, bod chi eisiau'r byd, a falle'n gwybod dim hwn ddim yn iawn. Mae gafael y byd mor gryf arno chi. I chi'n dyheu am y byd, ac i chi'n gweld i gryfderau. Ac falle os ych chi'n dechrau ceisio, gwrandewch ar y gair yma, ond pan ddel un cryfach nag ef arno, a'i orchfygu, efe a ddŵg ymaith ei holl arfogaeth ef yn yr hon yr oedd yn ymddiried ac ar ran ei anrhaeth ef. Mae'r heddwch yma yn profi bygythiad, pan daw yr un sydd yn gryfach na'r cryf. Chi'n meddwl beth, allech chi ddychmygu pobl yn y cestyll yma, yng Nghymru falle, rhyw gastell fawr, a mae'r pobl trigolion yna yn ddigon cysurus ei byd achos bod ganddyn nhw frenin neu dywysog cadarn arfog. Tan bod byddin Lloegr yn dod, gyda'i ceffylau a'i harfau, mwyaf diweddar, ac yn tanseilio sylfaenir castell a'r waliau'n dod lawr. So maen nhw ddigon cysurus, maen nhw ddigon hapus ei byd tan bod un cryfach na'r cryf yn dod. Wedyn mae problem da chi. Ac felly mae'r hanes yn mynd fan hyn. Dyma pam mae y galon ddigred yma yn teimlo'n anghyffyrddus o dan pregethiad yr Efengil. Dyna pam mae'r diffyg heddwch yn dod i rai sy'n dod i gapel. Yn enwedig plant o deuluoedd Cristnogol, o gymharu nhw, chi sydd wedi cael eich magu ar aelwydydd Cristnogol, o gymharu â'r rhai sydd wedi cael ei magu ar aelwydydd sydd ddim yn Cristnogol. Mae yna wacter llwyr yn ei bywyd nhw, ond mae yna rhyw fath o heddwch yna. Dyn nhw ddim yn sylweddoli beth sydd i ddod. Dyn nhw ddim yn gwybod dim byd amdano fe. Dyn nhw'n poeni dim byd amdano fe. Mae yna heddwch ganddyn nhw gan bod yr un yn teyrnasu ar nhw mor gryf. Ond yna i chi, falle, rhywbeth tebyg, ond y broblem yw i chi'n dod i sain yr Efengil, yr un sy'n gryfach na'r un cryf, ac y mae hwnna yn peri rhyw fath o ymdeimlad o anghysurus yn eich calon chi. I chi'n clywed am yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r heddwch ffals yma'n dechrau pylu rhywfaint, mae'n diflannu. A dyma beth sy'n achosi problem, mae'r frwydr yn dod yn fwy blaenllaw i chi. Ac mae'r un drwg nawr yn gweld bygythiad, mae yna bygythiad i'ch heddwch ffals chi, i chi'n dod i glywed am dragwyddoldeb, chi'n dod i glywed am atebolrwydd, ac nawr dydy'r heddwch i chi'n mynd gyda'r byd a chi'n mwynhau, chi'n dyheu am y peth yna, ond y broblem yw, i chi'n clywed am yr un sy'n gryfach na'r cryf, i chi'n clywed am yr Iesu, i chi'n clywed am yr atebolrwydd yma, ac mae'n achosi yr teimlad anghyffyrddus yma'n eich calon chi. A mae yna lawer yn rhedeg i ffwrdd. Ac onid yw Satan yn anfon mwy o rwystrau a themtasiynau eich cadw chi o sain yr Efengil. Ond yr hyn i ni'n darllen fyma yw'r am yr un sydd yn gryfach ac y mae yn gorchfygu. Dyma'r llawenydd, dyma yw'r Efengil. Mae Iesu Grist yn ôl yr adnod yma ac yn ôl yr holl ysgrythur yn gryfach ac yn gorchfygu'r un cryf, yr un drwg yma Satan ei hun. A thrwy gydol y Beibl i ni'n darllen am Grist a'r ffaith ei fod yn gryfach. Ef yw yr holl alluog. Does yr un sydd yn gryfach na'r Iesu. Ef yw creawdwr y byd. Allen ni fynd ar sail hynny ddechrau da. Lle chi ddim dychmygu neb yn gryfach na creawdwr y byd yma. Pan ni'n gweld rhyfeddodau'r byd yma, mae'r holl fydoedd yn ei ddwylo ef. Nid yn unig fe sydd wedi greu, mae nhw yn ei ddwylo fe. Mae e'n rheoli'r cyfan. Fe brofodd Iesu Grist ei gryfder yn fwy na'r un drwg Satan ei hun. Tra yn yr anialwch, ond nid ni'n darllen yr hanes yn yr anialwch sut bu Iesu Grist orchfygu. Fe brofodd hynny yn yr adnodau yma, ni newydd darllen yn taflu ysbryd drwg allan o'r gŵr myd. I ni'n gweld ei fod yn gryfach na'r un cryf. Trwy gydol ei fywyd ar y ddaear, i ni'n gweld ei gryfder ei nerth. Fe orchmynodd y moroedd i dywelu,
y gwyntoedd I beidio. Fe gerddodd ar y dŵr. Fe iachawdd y dall y byddar. Fe ddaeth ar meirw yn ôl yn fyw. Dyna chi gryfder. Y mae e'n gryfach na'r un cryf. Y mae e'n gryfach na Satan. Ond yma, I ni'n canolbwyntio ar fwy na'r heini. Mae Iesu Grist yn gryfach oherwydd fe orchfygodd yr un cryf, yr un drwg yma, unwaith am byth. Proffwydwyd hyn ymhell yn ôl ar ddechrau'r byd yn Genesis 3:15. Gylyniaeth hefyd o sodaf rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau, efe a y sigad y ben di. Dyna pa mor gryf yw e? Efe a y sigad y ben di a thithau a sigi ei sawdlib. O, dyna chi ddarlun o'r groes. Fe nillodd Crist y fuddugoliaeth. Fe sydd yn gryfach na'r cryf. Fe dalodd y brydweth ryd am ein rhyddhau o'i goethiwed o gryfangau'r un cryf. Rhaid oedd talu'r pris eithaf ei fywyd. Rhaid oedd cael gwaith a marwolaeth. Dyna oedd gofynion diwedd tad. Wrth I Grist fodlon i'r gyfraith, ac wrth iddo gymryd y gosb am ein methiant, beth nath fe enillodd ein rhyddid, fe'n tynnwyd ymaith o gadwyni oedd yn ein caethiwor un drwg. Ond pan ddel un cryfach nag ef arno, a'i orchfygu, efe a ddwg ymaith ei holl arfogaeth ef, yn yr hon yr oedd yn ymddiried ac ar ran ei anrhaeth ef. Dyna be mae'r fuddugoliaeth, nid dim ond yn fuddugoliaeth ar y pryd yma hynny'n parhaol, delia Crist a holl arfogaeth yr un drwg. Mae yn di-arfogi Satan. Chi allu dychmygu rhywun yn dod ac yn ymosod ar y castell, ac mae'n nid yn unig yn gorchfygu'r brenin, mae'n cael gwared ar ei filwyr ac mae'n cymryd eu harfau nhw, ac mae'n arddangos eu buddugoliaeth nhw. Dyna beth nath Iesu Grist. Fe nath ddi-arfogi Satan. Mae e'n tynnu ymaith dylanwad a nerth ar y galon. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, beth sydd yn digwydd? Mae'r nerth yr un drwg wedi mynd. Mae'r Iesu nawr yn teyrnasu. Nid oes gan Satan unrhyw awdurdod bellach ar y galon. Nawr mae'r galon yn cael ei dernasu gan yr un cryfach, yr Iesu ei hun. Nid yw pechod yn teyrnasu yng nghalon y Cristion. Mae'r Cristion dal I bechu. Ond nid yw pechod a'r Satan yn teyrnasu. Y mae e'n greadur newydd, y mae ganddo arglwydd newydd, y mae ganddo frenin newydd yn teyrnasu yn ei enaid, yn ei galon e. Delir unwaith ac am byth a phechod. Yr hyn mae'r un cryfach na'r cryf yn ei wneud, fe croeshoelir I groes yr Iesu ein pechod. Dyna be mae'n neud am pechod. Mae'n pechod, mae'n tynnu'n pechod I ffwrdd, ac mae'n ei hoelio i'w groes. Fe olchir pob staen ymaith, fe faddeuir pob pechod. Mae Crist yn arddangos ei fuddugoliaeth drwy drangos ei dylysau o ras, ac yn rhannu'r bendithion neu fuddugoliaethau rhwng y saint. O, dyna chi. O, na fyddai arddangosfa heddi o un o dylysau mwyaf diweddaf yr arglwydd. Oni byddai hwnna'n hyfryd. Oni byddai hwnna'n hyfryd I ni cael gweld bod yna un tlws gras, fod yr Iesu wedi gorchfygu un arall yma, hyd yn oed yn ein plith ni, a'i fod yn ei arddangos clod i'w enw ef. Mae fe sydd I ennill y fuddugoliaeth. O na fyddech chi yn ildio iddo ac yn galw arno i'ch rhyddhau o afael yr un cryf, ac eich bod chi'n dweud, dwi wedi blino ar afael yr un cryf, mae'n fy nhynu fi lawr trwy'r amser, mae'n fy nhynu fi i'r byd trwy'r amser, mae yna rwystrau'n dod ar fy nhawsi trwy'r amser, ac y byddech chi'n pledio ar arglwydd, o byd dri garog im. Ac y byddech chi'n gofyn iddo ddelio a'ch pechod, a'ch rhyddhau I fod yn blentyn i'r arglwydd. O, na fyddech chi'n dod ato, peidiwch gwrando ar sybrydion yr un drwg. Ei fod yn gryf, ac o, mae e'n gryf. Y gobeith sydd gyda ni'r prynhawn yma yw hyn. Nid yw Satan yn gryfach na'r Iesu. Dyw e ddim yn gryfach. I ni'n gwybod hynny. I bob ymddangosiad ar y foment, I ni'n gweld yn cwmpas ni, ôl llaw gwaith yr un drwg. I ni'n gweld ei gryfder, I ni'n gweld tactegau mae'n ei ddefnyddio, ac I ni'n ffeindio fe mor anodd i'w rwystro fe. Gwyd I ni newydd edrych do ar cwpan y byd a chi'n gweld zela newydd. Mae pawb yn gwybod beth mae zela newydd yn mynd I wneud, ond mae stopio'r peth mor anodd. Mae nhw mor dda.
Maen nhw'n ffeindio tactegau newydd i gael y bel allan. Ac ych chi'n gweld sut fedrwn ni rwystro'r peth. Ac falle ar dalyn llawer mwy. I chi meddwl fel hyn, i chi meddwl, sut fedrwn ni'n gweld yr un drwg? Mae e'n llenwi, mae wedi newid rhai capeli i fod yn llefydd a mae e'n bron iawn. Maen nhw'n addoli Satan ei hun mewn rhai llefydd. Maen nhw'n fel clybiau nos. A mae Satan yn falch. Maen nhw'n defnyddio enwau crefyddol. Ond beth mae Satan dweud, dwi wedi llwyddo i tynnu nhw i ffwrdd, a maen nhw'n llawn y byd. A mae Satan yn gweld yr holl ddinas yn ddifater llwyr ynglyn â phethau crefyddol, ac mae'n meddwl, dwi wedi llwyddo, dwi mor gryf, dwi mor gadarn, dwi wedi cadw nhw i fi fy hun. Ond ein gobeith yw hyn, mae'r Iesu'n gryfach na'r cryf. Mae'n gryfach, mae wedi ennill y fuddugoliaeth. Pan ddath a marw ar y groes, fe enillodd e'r fuddugoliaeth. Cwestiwn yw, a fydd yr fuddugoliaeth ohono yn berthnasol i chi? Neu ydych chi'n mynd i fod yn un o'r rheini fydd yn mynd i'r byd hefyd? Ac y byddwch chi'n parhau yn weision i'r un drwg? Ac bydd y balas yma, y neuadd yma, fydd yr un drwg yn rheoli? Neu, pan ddel yr un cryfach nag ef arno, a'i orchfygu, fe a ddw gymaith ei holl arfogaeth ef, yn yr hon yr oedd yn ymddiried, ac ar ran ei anrhaeth ef. A fyddwch chi'n un o'r hein, lle byddwch chi yn cael profi cryfder yr un sy'n gryfach. A byddwch chi wedi ildio i'r un sydd yn holl alluog. Ac y bydd ef yn eich cymryd chi i fod yn un o'i eiddo ef. Ac y bydd yr gafael yma, sydd gan yr un drwg arnoch chi wedi diflannu. Ac nawr y byddwch chi'n byw i wasanaethu ef, yr arglwydd Iesu Grist, i wasanaethu fe, a'i fwynhau e, a'i ogoneddu fe, ym mhob peth y byddwch chi'n wneud. Wel, a fi syl arall yn mynd heibio. A falle'r syl ola, pwy a wyr, dydyn ni ddim yn gwybod nag ni'n gwybod beth gall digwydd yn ystod yr wythnos yma. Ni'n clywed am gymaint o bethau sy'n digwydd o un syl i'r llall. Pa le fyddwch chi, a fyddwch chi'n un o'r rhain sydd yn ildio i'r un sydd yn gryfach nag unrhyw un, yr holl alluog, yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy drigaredd, yn diolch i ti am dy nerth, yn diolch am yr un sydd yn gryfach na'r un cryf. Ac o Dduw, yn diolch bod arfau'r un cryf hwnnw wedi ei delio â nhw unwaith am byth. I'r arglwydd Iesu i goncro tra'r y ddeiar yma, ac iddo goncro Satan tra'r y groes, ac yna o Dduw wrth iddo atgyfodi'n fuddugoliaethus o'r bedd. Iddo ddangos ei fod e wedi ennill y fuddugoliaeth yn llwyr ar ein rhan. O Dduw, ni'n gweddio bydd na rhai yn ildio iddo ef heddiw, ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 289. Mae'r iachawdwriaeth rad mor fawr, mae'n achub, mae'n glanhau, troseddwyr diaf deiar lawr, gwnawn ynddi lawenhau. 289 gen i sefyll i'w chanu. Amen.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.